Hello mga inahan, share ko lang amo ang lakaw sa kuan sa kung bana mga inahan niya. Update kay mga inahan ni kontak na gyud tong nakabangga sa kung bana mga inahan niya. Mo na mga inahan ni adto mi dito sa gikuha na mo ang result sa iyahang X-ray mga inahan niya. Nakita dito gipabasa na mo balik sa City Hall mga inahan kay para mabalaan kung unsa jud niya. Ang ingon dito mga inahan sa doktor nga i-refer siya to surgery mga inahan kay naalay gamay nga mga crack iyang bukog nya kay di man siya mahadlok man siya mga inahan oy nya mo ni paguli na musapon mga inahan pagkabuntag sayo na pud minibalik mga inahan kay katong result niya mga inahan kailangan na pud na mo to dalhin sa ospital kay dili siya mahimutang mga inahan kay mabalaka siya kung surgery daw siya paano daw pila daw kaadlaw pila ang bayad na nabalaka siya nya pila ka bulan siya bago makabiyahe hadlok siya mga inahan so moto nag-decision siya nga dili lang daw siya magpa surgery niya gihulat ang namo ang unsay kuan ning nakabangga sa iya nya mo niya mo tricycle mga inahan nakuha na day namo bahala gupi-gupi ayo-ayo lang sa niya hinahinay niya ayo-ayo mga inahan kay mapuslan pa man gupi lang pangit lang siya tan-awon pero kaya man siya remedyohan mga inahan nagulat pa mi sa nakabangga nag-update man daw niya basi ugma mo adto daw balaan lang ni mga inahan kumukontak ko nya mo na mo sud ganihang buntag mga inahan pag humana ko di og luto mga inahan ay nag-operation na kog laba mga inahan adobong batong ra ni siya mga inahan para makalaban ako maay sud andaan habang galaba ko di mga hindi na siya kagwanta ni tabang na siya og banlaw bahalag maglingkod lang siya ni tabangan ko niya mga niya pag humana moglaba kayo ayo na pud niya iyang motor dira kay bahalag siya lang daw magayo-ayo para magamit niya okay ang dagan sa tricycle so mo ra ta mga inan salamat sa pagtanaw ug maayong gabi ayaw skip akong ads bye